Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih atas waktunya. Di sini saya akan menyampaikan bagaimana cara meningkatkan imunitas tubuh atau daya tahan tubuh. Kemudian selanjutnya saya akan menjelaskan tutorial bagaimana sih cara batuk dan bersin yang baik dan benar itu. Baik, berikut penjelasan bagaimana cara meningkatkan daya tubuh atau imunitas tubuh yang baik. Bagaimana sih cara meningkatkan daya tahan tubuh? Cara meningkatkan imunitas tubuh secara efektif. Imunitas atau kekebalan tubuh bekerja dalam sebuah sistem dan tidak berdiri sendiri. Untuk bisa berfungsi dengan baik, dibutuhkan beberapa kebiasaan baik supaya imun bisa berfungsi maksimal. Hal pertama yang harus kamu lakukan adalah menjalani gaya hidup sehat secara umum, terutama menjaga gaya hidup sehat. Nah, beberapa gaya hidup sehat untuk meningkatkan imunitas tubuh diantaranya: yang pertama, perbanyak makan buah dan sayuran. Kandungan nutrisi, vitamin, dan mineral di setiap buah dan sayuran yang kamu konsumsi membantu sistem imunitas bekerja dengan baik. Menurut peneliti, sistem imunitas yang sehat membutuhkan asupan sehat yang baik dan rutin. Mikronutrisi seperti zink, selenium, zat besi, tembaga, asam folat, berbagai vitamin dan lainnya sangat penting untuk dikonsumsi. Selanjutnya, kalian harus melakukan olahraga yang rutin. Olahraga adalah pilar hidup sehat karena perannya cukup besar untuk kesehatan badan kamu secara keseluruhan. Olahraga juga menjaga sirkulasi tubuh dengan baik yang memungkinkan sel dan senyawa di sistem imun tubuh bergerak dan bekerja dengan efisien. Kemudian, kalian juga harus menjaga berat badan kalian. Sistem imun terbentuk oleh berbagai macam sel yang melindungi tubuh dan untuk bekerja dengan baik. Sel ini harus hidup bersama secara seimbang. Kelebihan berat badan pun diyakini dapat mengganggu keseimbangan ini dan menciptakan sel imun yang justru merusak tubuh. Selanjutnya, kalian harus cuci tangan dengan sabun hingga bersih. Kamu yang suka memegang muka atau langsung makan waktu dengan belum dicuci harus waspada. Tangan banyak berinteraksi dengan banyak hal yang belum tentu bersih dan dapat menjadi media penularan virus. Selanjutnya, cukuplah kebutuhan istirahat dan tidur. Saat tidur, sistem imun melepas protein bernama sitokin yang bisa meningkatkan kualitas tidur dan dibutuhkan ketika terjadi infeksi atau peradangan. Ketika kamu kurang tidur, produksi sitokin berkurang dan antibodi serta sel yang melawan infeksi pun ikut berkurang. Selanjutnya, hindari stres. Stres yang berlebihan dan tidak terkontrol juga bisa membuat kamu lebih rentan terserang gangguan kecemasan dan depresi. Selain itu, stres juga bisa menekan sistem imunitas yang berujung risiko sakit yang jadi lebih besar. Oleh karena itu, penting untuk kamu menjaga sistem kekebalan tubuh yang baik agar tubuh tetap kuat untuk melawan virus. Tetap jaga kesehatan ya. Baik, selanjutnya di sini saya akan menjelaskan bagaimana sih cara batuk dan bersin yang baik dan benar. Berikut video tutorialnya. Batuk dan bersin yang baik dan benar adalah kita harus menutup mulut serta hidung menggunakan tisu. Setelah itu, usahakan tisu yang telah digunakan harus dibuang di tempat sampah. Jikalau tidak ada tisu, kita menggunakan dengan baju kita. Baik, terima kasih. Sekian dari saya. Semoga apa yang saya sampaikan bermanfaat bagi kalian semua.
Sebelumnya saya minta maaf jika masih banyak kesalahan yang saya lakukan. Saya akhiri wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.